Tɩ kõ-biis sul sẽn boonde Jeune Patriote pour la Paix koɛɛ-koɛɛga JPP bãmb na n tog n paame rɩɩb wotone n sõng sã ne wala zoɛtba n zoe wala barsaalg sʋʋgã n wa bɩ sã ne wala kẽ fãaga tẽngã pʋgẽ wotone yaa komsɩ la commune wã kũuna b rɩkame n taas la b kell n na n maan boole neb a taabã sẽn tõe n tʋme wala wotone b kell n sõnge zoɛtbã tʋmd n taaga b la kĩnda la vẽenemã soaba. Yaa sẽn ta yʋʋma nu la wotone nin-kãe rãmb sẽn yi Burzãng commune rat yet bãmb province solme n wa be kẽ fãag tẽngã pʋga sapõnd soro zugu la sul kãngã b sẽn boond tɩ Jeune Patriote pour la Paix koɛɛ-koɛɛg JPP b tãb-biisã yã taaba n na n tigs kood biis wotone a ne fũtu sẽn na yɩl n tõog n sõng nin-kãe rãmba. Abdul Raouf Pafadnam la sula taoor soaba tɩ b gom ne n tõndo. Tõnd sẽn tõog n wa ne rũndã wã y na n mikame tɩ spaghetti be be, mui-rãmb be be, d waa ne sãnfãna, d waa ne futu, donc n na n paam n maan wãna sõng nin-bãmba rãmba tɩ yaa zoɛtba tɩ yaa wala yella sẽn da wa n sɩnge depuis 2018 saha yãmb yãame tɩ reng n sɩnga hal yirgu n zoet n watẽ n zoet n watẽ la rũndã wã tõnd tẽedame tɩ Burkina Faso nin-buiidã gill fãa bãngame bon tɩ yell n sɩd be. Donc mikame tɩ ned sã n wa tõog n na n sɩd zoe n basa tẽnga tõnd mool n bool taaba. La nin-kãe rãmb sẽn paam kũunã wotone wã ra y sũna kãseng n kõba ned fãa koos pʋgẽ b wilgame tɩ gomd ka be yaa wẽnd n na n yao sula tʋʋmdã d kelg neb kẽere. Sũ-noogã n bas tɩ wẽnd n tõe n yao tõnd sũurã yaa noog wʋsgo sã n na n gomd na n wa maaneme tɩ sũurã yaa noog wʋsgo rɩk pʋʋsã n pʋʋsde zãma wã fãa gilli n be ka sẽn ka ka pʋʋsame la d maan doose wẽnda sõngda wẽnda sõngd fãa gilli fo yãasã pʋʋsame nin-kẽembã pʋʋsame kom-bãanegã fãa pʋʋsame tɩ b sũurã noogo wẽnna reegd ninga na paas barka d b kot wẽnda tɩ wẽnnaam gãneg zamaana laafɩ. Wẽnna tẽeg yĩng wa yãmb tẽeg tõnd yĩnga la wẽnna gãneg zamaana bãane t'a sɩda kũunã ka tɛke tõnd pa tõe n yetɩ bũmb ye neem tɩ yaa no-loeere bũmb ning tõnd n paama t'a sɩda a maneg tõnd yella paa mui kaam makoroni futu sãnfãnde wẽnnaam la yao la wẽnna yao ya wala yem tɩ sula JPP rẽmba la kũunã sababa donc d maan b la daood pa mi be la wẽnnaam mi b lame koe. La Association des Jeunes Patriotes pour la Paix tãb-biisã wilgame tɩ bãmba tʋʋmdã na n kell n kẽngã taoore tɩ b baooda rasem sẽn le wate n le tɩ sõng neb a taab n le paase. Abdul Raouf Pafadnam n ket n gom ne n tõndo. Tɩ yãmb yãame tɩ tõnd JPP wã mamb dãmbã yaa neb sẽn sɩd sake n contribue tɩ tõnd kell n be tɩ yãmb micro wã n na n pʋʋs neb nins fãa sẽn tõog n yãke b arzɛka n na yɩl tɩ tõnd tõoge tɩ nin-bãmbã rãmb paame rɩt la yãmb yãmb tɩ yaa pagba yaa kamba yaa zãma kõn bãng n sõde ka la sẽn be kaane wã tʋʋmdã yaa tõnd me sẽn lãase la woto sit rãmbã taab n be tɩ lagm n identifie sẽn pa yɩ ne waoodg ka menga donc wẽnd sã n sake ka ne rasmã wãna tɩ tõnd me sã n le paam yaasa n na n le modgame tɩ ta nin-bãmba rãmba. D tẽeg yã tɩ kũunã yãmb sẽn yãnd wotone wã tɩ yaa fũtu makoroni sãnfãna a nen kaamã b sẽn dɩk n sõng nin-kãe rãmbã wilgame tɩ yaa Jeune Patriote pour la Paix tãb-biisã n tigs wotone n yaool n na n dɩke n tɩ taas nin-kãe rãmb sẽn be kẽ fãage komsɩd commune pʋgẽ wã. Sẽn kell yaa sõngrã pʋga lagm n tar sulli sẽn boonde Association Peuple Résilience.